First Timothy chi kapi, kala Titus chi kapi, Second Timothy pa hina naomei chi. Hili scholars bingna chukmajalaga awui kapida khalei hila yang atamli yangkathākha Paul hi Rome li khanishida phātop kachang. Phātop khare kachang pa chi 28 chapter li zangda khalei pa chi. Phātop kakhani kachang pa hiya, ara ana zanglaga kapi maningla in between khi sālala da mahāngthu kada. Athumna shitkasang pa hi, chiwui eina phātop khare pa chieina shokhai chili, awui fourth missionary journey chi zatluishit kaji. Hiwui journey kazat atamli, ali Greece li maningakha, Asia Minor li tukhuida lei. Laga ali tukhuiluishitlaga chiwui tukakhui hiya, thaklāk eina Rome li phungung hailaga, chiwui kathakwui lungli, awui kashan kachonla a makhuiphāthu. Laga matailāk eina, ana mansaklāk eina kakhui parchment, sāhuiwui Bible chi a masingkhuithumati. Chiwuivang eina ana Second Timothy li kapi tharan, Timothy li kahāng atamli, awui kashan kachon chila, linen trouser eina, kala awui sāhuiwui Bible chila khuirāmilu kaji pa chi kapisangngai. Kala chimang maningla ana first imprisonment Rome li pamda leilaga, ana kapi letter bingwui ngachaili Philippians hiya akhana, Philippi. Chieina Philippi wui lairikli kapā chitharan, ithumna 1 wui 19 eina 25 kala 2 wui 24 chili yangakha, Paulna khi hāngla jiakha, ina aja chotchāngda leilaga nathumna seihā kasā pa hina iwui vang phākhavai kala chihomikhavai onphihaora da shitsanglāk eina hāng. Kala akatangla shokpa chila, khaniwui 24 chipa chi ana hāngva. Ina nathumli theimira, samphangmira kajipa chi, chihānserra, iwui phātop hina akatang maningmana, nathumli samphangmira. Varivarana ili choice mini chiya, i ngasāmchui kahai pa chi ringphāmei. Kha nathumwui vang chukmajāakha, i okthuingaiya, maram nathumli tamchitheikhavai leidalei. Shitkasangli nathumli ngatar ngasakngai, kajipa chi ana shenglāk eina hāng. Chieina first phātop kachangliya, shokluira kaji kachihānli kashokla shokluilāka kaji. Kha kakhane pa hiya, awui letter kapilila, shokluira kajiwui kachihān hi maleimana. Kha ana khi hāng hāngda Bible pāmina, pāshokhai chiya, iwui mirin hiya, phu kaphayā hanpui pamli heichi kahai thāda, heichi haira kho. Iwui kathi atam rāhaira kho. Chiwui vang eina, ina hāngda khalei hi nganā kazat saklu, akachang tui hi nganālu, da Timothy li khanaowa tui kakapi tui. Chieina Paulna kapikahai letter katongwui ngachaili, emotional la sāmeikap kaji, kala personal sālāk eina kapi chi, hi akhana da hāng. Laga hiwui letter hi ana mingpanlaga awui ngasotnao khangateteibingla, even yangkashibingla, mi makada kathum sukhui aming chi, awui relationship chi yanglu thāda. Laga awui kakhanang thihaoki chimangli maphaningla, hibing leida khalei ngasotnao khalada khaleibingli chukmajunglaga, awui concern chi, awui wishes chi, athumbinglila vāshungser kaji. Chieina a hi Varivarali nganailāk eina awui kupsang tui chi, awui Bible pāmina pāshokhai chi. Maikashiwui, wukkhanangwui, ningai khamawui tui akhala mazang. Kha awui mirin chi yangkhaung chitharanva, ngaheokhaung chitharanva, kakhanang kachotwui mirin mang. Awui letters li ithumna tamkālaga, ina repeatedly awui maramli, thāda ngatei ngateida hāngla, aja ina kahāng hi overlap sāmi. Hānghai ungli thāda rapper mi pai mi kahāng hi. Kathālala, ithumwui context wui lungli hāngphalungki jidai. Timothy, chi maningakha Timotheus kajiwui kakhalat pava, Varivarali khayākashi, chi maningakha Varivarali khokharum, chi maningakha Varivarali aman saklāk eina kakhui. Chieina Timothy kaji yaronnaopa hiwui aming hina hāngda khalei pa hiya, ava Varivarali honor sāi, khayāshi. Ava Varivarali khorumei, kala Varivara chili aman saklāk eina khuiya kaji. Timothyna Vareshi masāranglakha, Paulna rimeida Vareshi sāi. Timothyli Vareshi sākhangasak chi, Paulna claim sāpava, ina sākhangasakna da hāng. Manglāli iwui nao kachangkhatna chi, First Timothy lila, First Corinthians lila, Second Timothy lila, ana chi hāngpapam. Chieina the genuine son, mashunglāk kahaiya, tharlāk kahaiya, iwui manglāwui naomayarana kajipa chi Paulna hāngchithei. Paul hina Timothyna Vareshi masāranglakha, Jishu Khristali marāranglakha, awui mirin hila, ali Varivarana ngateihāng eina hokakhuiwui alungli ringkāngasak. Paulwui mirin hi a Tarsus li, ali chili rākahai. Timothywui ram Lystra li nganaida tālāk machila. Ali kapharā chitharan, ava kapharāwui eina Rome citizenship samphang marama avāva hi Rome citizenship chi leihaoda. Laga ava rākatāwui eina Pharisees wui group li zang marama avāvana Pharisee sāhaoda. Kha hisong shitkasangwui songva, avāvana Pharisee sāsāmang maningla, ana shitkasangwui vang eina, a hi Pharisee wui ngachaili zang. Laga ava Jihudi kasem ngasāda, alila zimiksho kachishat kathang, awui hi rimshoka da hāng. Chieina a hi, awui mirinli, Jihudinao akha sāda Old Testament hi mathālāk eina kapā, avāvana, avana shikuli train sāhaiya. Laga Jihudinaobingwui history hi ana sakmai khuilaga Jihudiwui history thei. Kala Jihudinaowui shitkasang chi a thuklāk eina shitsang. Chiwui atamli ringda khalei mibing ngachaili, yaronnao akhali mina pāng chichulaga na khipākhala jiakha, athumli kakashung yaronnaoli zangmi. Maramva, awui haokaphok a theikazakzak hai. Kala awui shimkhur a theikazakzak hai. Awui shitkasang leikazakzakla conviction akhawui lungli ringkasā mayarnao akhana jina ava hi. Kha ali chishong, chimang maningla, mathālāk eina training chi milaga, ava mathālāk kahaiya philosopher akhana da tamchithei. Ithumna New Testament li kapā tharan, akhana aming hānghāng chi, katharan hāngkhala jiakha, ali Rome wui shipaibingna mawishitlākla, a khipākhala mangathingla, azak chili yanglaga machak kaji. Da tukkhuilaga na ai tharan, ana khipākhala chi identity hānghāng kaji tamngai. Kala mibingli shākhi sā tharan, ila ichamcham kahai mi maningmana. Nathumna chukchuda thukda khalei thāda, ila hāngsa jiakha, iwui atamli philosopher Gamaliel wui azingli tamkakānsa, iwui guide chi, iwui tutor chi, Gamaliel na sāna jihaiakha, kathiambingva, china shapkahaina thāda, thākha nao hili, awuila phap katā leilei, thangkhamei leida lei kajipa chi, chieina miwui respect hi command sāra chi, mikumo sāda, mathālāk eina a command sālaga kazatna. Chiwui vang eina, a hi, awui mirinli, arui chiwui kathem thangkhamei chieina ngashilaga, ali Varivarana mikahai talent li, awui skill la, awui trade pava, tent kasem mina chi. Mikumo sāda, thāda dignity of labor hi leilaga, khayākālāk eina, Vareshiwui ngachailila, kachichāwui siren ri eina pao akshok ngachaili, mangāli zat kaji. Miwui khangachonna khui, kathālala, miwui khangachon chi mi chiwui vang eina, pao phā chi mathāda manganāmara, Paul pheisā kaphāna jihaira jiakha, ana hāngki, thākha i makhuimara. Ina ot sāra, da sākathei skill chi, awui pāngli leisā chi. Micham maningmana, ina hāngda lei pao. Ava micham maningmana, kashunglāk kahaiya mina. Kha ana kashunglāk eina awui theikakhui conviction chili, ali chitheikhami reveal sākhami chi machingda matheiranglakha, mikumowui ningphanin eina atam chiwui khayā chi phunglaga, mamaishilaga authority singlaga, Vareshibingli rekkharek kasāna. Chieina rekkharek arma Paulwui theology hi khayang chitharan, ithumna awui main sermon khani kathum leilei tamkhuipai. Kha hiwui sermon bing hi, ana preaching sā sermon hi marāranglakha, Stephen wui sermon hi ana nganāhai sā. Chieina ithumwui doctrine, arma ithumna ngachek doctrine develop sāi. Stephen wui preaching hi sermon hi zang. Kala hi Paul wui vangla phaninglaga recollect sālaga awui mirin suk sāngasakli akha zang chi. Chieina awui theikakhuiwui lungli Jishu Khristali kashurabing hiya, kaikashok kabing, kathara thang matam chitheibingna, kajiwui ningli yanglaga, iya Jihudilila kashenga Jihudina, Ina sāphapha kaji maningmana. I Pharisees wui shimkhurli pharākasangwui vang eina Pharisees kasā maningmana. Ina phap katā leilaga Pharisees kasāna. Chiwui vang eina Jihudinao akha sāda, Jihudiwui tradition hi, Jihudiwui shitkasang hi, hi mayonphalungra chiwui vang eina church li ana rekkharek. Laga rekkharek, rekkharek laga, hakatangli, Jishu Khrista amasāli akathak khuilaga, Jishuna mik khala milaga, chikha manglāwui mik khala mi, phasāwui mik ngampeo ngasak. Jishuwui khipākhala theingasaklaga, Jishuna, nana khipā eina ili kathak khala, na khipākhala, nana rekkharekda khalei chi ina. Ana rekkharek va church rekkharekna. Athumwui shitkasang chili rekkharekna. Chieina ali realize sāngasakda khalei pava, nana rekkhareklaga sāshimān khavai sāda khalei shitkasang hi, hi ina khami shitkasang. Kajipa chi, Jishu Khristana ali shenglai eina mikahai tharan, ali apostles bingwuili mazangranmana. Chieina ana kachāng mapeila pharākatā nao akhala hāngkakhui lei. Kha chithā sālala, athumna mahenla, Jishu Khrista amasāna ali samkaphang vang eina, ala apostle kaji category li ningkhamaong mazanglākla, ala rāzangkapam chi. Chieina Saul li chiwui eina tukkhui kahai tharan, ala awui aming chi Paul onmihailaga, ana Varivarana ali rākahoi theilaga, alana Gentiles bingli paokaphā hāshok kho kaji hāngkahai thili, zingkum 10 lang hi ana Arabia li vā, Damascus li vā, Jerusalem li laga, Tarsus li laga, chieina Syria li, Cilicia, hibing hili vālaga, seihā sālaga Bible pāi. Study sālaga prepare sāi. Varivarana ali rākaho hi khiwui vang hokhala chi shenghai chili, hohaiwui maram hi, anala munlāk eina chukmajalaga ministry wui vang phatta mayongsang. Mathālāk eina prepare sā chi ithumna Galatians hi pāyanglu, khare song. Chi kapā chitharan, ithumna kathei sakpammi. Hi ana Damascus shongfali pharāluishit kahai eina, ali pāng parmilaga ordain kasāwui maram chili, zingkum 16, 7 sālei khalei. Yaothui phāphā kaji maningmana ai. Ngachang makāla yangthuida backslide kasā maning. Kha ava manglāli prepare kasā. Hiyākha kasak ot ngarut hi paireklāk eina ana masāmana. Chiwui vang eina ana chiwui khangarān khangayei chi kupkhuilaga, ala Acts chapter 13 wui ali pāng parmilaga Barnabas ani khanili zatlu da kaso kahai chiwui eina mangareiunglāk eina zat. Zat, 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 zatlaga athang ministry li ina kahāng, awui three missionary journey Acts li kazang chi makhaning, awui fourth missionary journey la zanglaga, mirin chi shina kaji thai, shina kaji thai. Thāda ana kashakui lungli, hāngkatāwui lungli, kānkahai kathā. Kha awui mirinva, ana Timothy li explain sālaga hāngva, Timothy, ina hāngkachithei, tamkachithei chi nganākhui kahai chi, khamashunga teaching, doctrine sāda hailu. Laga na chi guard sālu chi. Teaching chi guard sālu. Kha First Timothy shongli ithumna khi yangtharan, Second Timothy la khi yangtharan, kha teaching chimang guard masā. You have to guard yourself, your life. Nawui mirin chila mayonlu. Khamashunga doctrine chimang mashapmana. Khamashunga kharing kajipa chila, khamataina kajipa chi, ali hāngchithei. Laga ana pharāli khangasaka, Timothy wui background la, aniwui Bible pam chi sumai khatei kang mahāngranglaga, Timothy li Jihudiwui shanao, kaja Christian Jewish akhawui nao sāda pharāngasak. Laga Timothy wui kala khamahai pava ali pharākakhui avava Eunice hi, Varivarāwui tui chi ning ngasharlāk eina pālaga, awui shimkhurwui atmosphere hi Varivarāwui tui china puingasak. Kala Varivarāwui tui phap katāwui alung chili tui matui, kala chili khaksui, chili ot sāi. Chieina Timothy va thaklāk eina, kha Timothy wui ava hina hiyākha ning ngasharda Varivarāwui tuiwui alungli rurlaga ringkā kapaiwui maram pava, awui ayiva Lois wui vang einana. Chieina ava kala haila, ayi eina ava hina Varivarāli theikachapchap kahaiya shanao sāhaoda, ana Jishuli makhuisangranglakha, Paulna ali convert masāranglakha eina, Old Testament wui lairik hiya, Jihudiwui maram hiya, Bible scripture hiya theiser haisa. Chieina Paulnala chili comment sāpapamma, kala hānga jiva, chi kaphā. Nashāvawui eina nashāyiwui wuklungli leida khalei chi, nawui kachukka ninglila leikaka. Kala ara chiwui alungli leikaka chimang maningla ara nali Manglā Katharana pāng parkhami chitharan, nali gift mikahai chi, na phengsa, hurlu, laga chi hurmamanlaga, nava khanna chizai, na malung kamachanmana, nawui nature li. Kha machithāwui khikshina, maramva Varivarāwui Manglāna rāzanghai tharan, arana church wui pastor akha sāda, kala church wui lung hili kashap kachungkha leihaokada, na authority leilāk eina, kakapik tui kamatui maningmana, kali kashimang khamayā maningmana. Hi iwui mirin chikatlaga, iwui mirin tongda hi mikahaiya gospel hiwui vang, nana khanganing tharan, na mangchi kajipa chi ali katom sangmina chi. Chieina Timothyla chithāda ali samphangkhuilaga, Paulli chiwui eina ngayurchat, ngayurchat, ngayurchatlaga Ephesus li pastor haikhavai, kasākhavai, chili haikahai chi achonna ithumna katamli theisamphanghaira kha arui last li mathiranglakha, Paulna ali hāng, winter marāranglakha, ngayi mangazinranglakha, jahaz zatpaida leilakha, thakta rālu maramva iwui bichar hi winter alungli pamhaoki sai, ini masamphangkhuipai sai. Chiwui eina kathakta rālu, awui khanaowa atamli, ana chihānkapai mi hi phālaga, Timothy khamataili akha sāsā. Philippians naobingli ana Timothy katom, ali saklāk eina nganailāk eina kahāng nganālaga zatkhangaruma sheba sākhangaruma akha, Timothy kaho yaronnaopa hina da Paulnala hāngpapamma. Chieina Timothyli ana letter hi, awui second letter hi kakapi chitharan, ana Varivarāwui mangāli ningkashi phongshokla Timothyli, hey, nawui haokaphok phaningunglu. Nashāyili phaninglu, nashāvali phaninglu, kala nali pāng parlaga somikahai atam chi na phaningkho kajipa chi ali hāngchitheikho. Kakhane chapter li katā chitharan Timothy, Varivarāwui otram khangatha hi chang, raimi uniform kasangnao kathākho. Uniform sangda khaleiya raimi akhana civilians bingwui affair chili manat kharomlaga mazatmakho kajipa chi. Tao Alex wui ama, IK Muivah, khare kum ithumna khikali, ali Ukhrul UPC wui camp chi, ara kidoi sui, Shirui lemli khalei. Picnic vākha pam chi. Ha? Hangrei, Hangreili vāsā. Chieina ngasunna hālaga, thāda chili sharing rākhami atamli, ana sipai kachungkha yurkai, SP sāsā jide. Laga rālaga, ana awui laptop chi khuirālaga, ana jail li, ojā khikawui, arui Themthingwui chili, ana zangkhuikahaiwui chili, ana kasā chi, ana amu chi, ili chitheimamānlaga room chili, hithāda ministry sāda chi hāngmamānlaga, ana khamong eina yangshok kajiya, sipainaobing hi, kaikhana thingphangli pam, kaikhana campus ngarān ngachai chili vālaga, khararchan sāpapalaga, nganaipapalaga, kazat chi ana yangshoklaga tā. Hot laptop hailaga, kayāngna shoklaga, asimi in charge pa chili open. Bang, naoshinao marak ni mazang. Chi amu wala. Kathāli ni, discipline lei. Ka ana kharlaga zang, machi ram, ram eina athumna. Yaruiwui campus lo maningla athumna, akhava lei yorada, athumna chili khi campus ramli khi mathao leida, khi azangvai leida zang. Ngarānaola zanghao, yaronnaola zanghao, athumla lumkhalaoli. Hei, nawui uniform sangda leida. Lumkhalao mang zangmingda. Kapai ung kapai vā kajino. Yangran zang yangno, kajina va. Nana sipai akha sālaga uniform kasangnao akha sālaga, nawui sipaiwui apam chili nganinglaga, chi akachang tuina da na. Kakhaneli, athlete akhana, nana khangareonao sportsman akhana, nawui field chili arena chili zanglaga, nawui khamataiva, na kathāda ngavenglaga, mikahai atam chi lungli, nali songchang khuida khaleibingli, thakmeida yongshikla chi nawui focus sāki jiko. Na khangatei khangateili kapai ung kapai vālaga mazatlu. Nawui pheihop thāda khayongli mangachon ni kharit ni khuishok. Nana yaothui sangda, as, ya mathāi da kahāng mi la khuishok sārao la makhana. Nawui khanāli nana ngachāda khalei chi nala kharit ung khit vāla, lor chi chila khuishok sārao. Makannāki kaji. Overcoat aman kasatpa chi chila khuishok. Mall li vāla yangngaila, yarli yangngaila. Kharei sāda zanglaga nawui aman kasat chi nana theivai, sang chi khi kannāra. Masang, shoes aman kasat nganai pat kahaila matonglu. Arui atamli sneaker pa tonglu, chila de khayong atamli. Nana khayongnao akha sāda khayongwui lungli discipline akha ngahānki kali, khangachon katonga chi chukmajalaga chiwui athishurda yonglu. Laga kathumali, lui khavānao kachang. Ngathor ngachin yanglaga kazing kharo, kazing kaham atam ngashanlaga zatlu. Varivarāwui pao hāshokki kajina. Ning ngasaklu athumbingli, discipline chi chukmajalaga chithāda ot sālu kaji chi, kakhaneli, ana hāngserlu pangvai tongsang. Kathumlila, ana ali khi hāngsikhala, hey, atam rārada lei ko, atam rārada lei ko. Khanao atam, kakhanao atam pa chiya, rāhai thālei ana hāng, kahāng pa. Khanao atamli, makaphā atam rā. Makaphā atam hiliya mibingna khi sāra jiakha, achung khalatta leishi thuihaora. Pheisāli leishilāk haora. Langsolāk haora. Mili lek rek rek rek. Avāvawui kahāngla manganāmimara. Ningkashila matheimimara. Kathar, holiness kaji chi mangavāmimara. Pheokhamila maleimara. Sat kakharatna chunghaora. Khalatta khangarin, self control maleiluimara. Kaphāli maleishiluimara. Kha mikhanam kala arui arui ringkaphā lumkhalao chili leishi thuihailaga, ayarli Varivarāli kathei thāda kachungkha zatlaga, Varivarāli kathei miwui pangshap chi mazangmara da ana hāngchithei chapter 3. Hibing hi rāshokra ko. Chieina nana pastor sāda kapam atam chili, mi kaikhawui mirin vang, ava akhalattawui mirinli ali leishi focus sāthuihaora. Kaikhava pheisāli focus sāthuihaora. Kaikhava langsolāk haora ko. Laga kaikha khanuithotbing hi avāvawui kahāng manganāmira ko. Ningkashi tuila mahāngmilākmara ko athumbing hi. Laga mili mashitla rek rek. Akhalattali discipline la maleilākmara. Lumkhalao khamathān ringphā chili phāzat thuisāhaora ko. Chiwui vang eina Timothy, na prepare sālu. Vareshiwui kazipli, dharmaramwui maramli khamatui chitharan, dharma kazatabingne da kahāng mila kachungkha leira. Ayarli dharma kazat thāra ko. Kha athum avāvawui mirin chi mathālāk eina kapeo yanglu. Awui mirin ya manglāna mayurlaga manglāwui pangshap ya manifest kasāmara ko. Khayui mirin a maringmara. Kha raopamli moreiwui rao sālaga ringphara. Awui dharmava ayarwui sākakhaning mangna. Kazing makharo mayāda thāna awui. Athei makhamatheiya, awon wonlaga chithāhai thingrong kathāna. Chihānkapai khi malei. Chiwui atam rā. Chiwui vang eina, Timothy, na ning ngasak. Hiwui atam kharā chitharan, hi kharā eina mi kaikhana maphāmana da mahāngsermara. Kaikhanala, chi kaphā tākam eina katom focus. Chiwui vang eina, a sound doctrine, a sound teaching, khamashung atam kachithei hi, na leilungki. Ana hāngva, nawui sound doctrine chi, kachi eina khuirukhala jiakha, Varivarāwui scripture eina khuilu da. Chapter 3 wui 16 chili ana khi hāngda khiwui vang eina hānglo. Ana hāngva, all scriptures. Katonga hipāngli, Varivarāwui Manglā Katharana khaksui shokkhamiya tuina. Hiwui tui hi theitithao. Rida nana Varivarāwui tui hi theihaiakha, Varivarāwui tui makhaningpa chi kachila da theipaisa. Varivarāwui tui chi munna matheithuakha, khangatei chila tampok, Varivarāwui tuila tampok jihaiakha, khani khirā kahai tharan, kachipāna mashungkhala chi pungpai. Nana khangatei philosophy chi matheiser sālala, khangateiwui teaching chi na expose masāser sālala, Varivarāwui teaching pa hili tharlāk eina theihaolu. Chithāhaiakha nana theikahai chi makhaning, khangatei akha kharā tharan, hi makhaningna, Kachi chi nana phaptāra da kahāng. Chieina Bible tui hi ana khi hāngda khalei, hi khiwui vang mi do jiakha, it's useful for teaching. Tamchithei khavaiwui vang kannai. It's useful for rebuking. Vareshiwui tamchitheili hāngkhamachin, kakaharla zangli, yonkahai chitharan chang, correcting, nguikahai chili mashungkhami, and training in righteousness. Khamashung khangarongwui mirin chi kathāda ringra khala kaji training kasā atam chili, Varivarāwui tui hi zālaga, manglaga, hina rāsanglaga, hina kahor sālaga, shongfali china chichiki kajina. Chieina Timothy, hey, nang nganuida leida, mina machipat ngasaklāk alu. Mina zang, nawui azak mamathāna vang chipatlaga ani khak sālaga. Maram nali hokawui hi, azak mathā eina, thāda contest mathāli zangvai vang nali hokawui maning chi thai. Mina hipa hiya, yarui mangāli manganingthei leishila, thāda leisāra. Lairik mathemna leisāra. Khangatei, khangatei katonga chi. Kha nali ground kasāmihai, nana fence sālaga develop sālaga, akhamang nana theiki kaji. Hey, nali khangatei shongva, Varivarāwui tuiwui shuda kharingwui apongli, khipānakha nganui, machipat ngasakalu, leishili, shitkasangli, katharli, khamashung khangarongli, mina machipat ngasakla. Kajipa hi, Paulna ali saklāk eina hāngchithei chi. Laga chi hānghailaga, chiwui azing chili ana khi hāngkhala jiakha, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. Khamathā ot chi khikhala se. Kaphā ot, gospel Varivarāwui tuina hāngda khaleili makachang kaphā khi leikhala. Mi akhali kaphā otwui vang equip sāra, prepare sāra jiakha Varivarāwui tuina. Chieina khanaowa chapter chili, 4 chili, 3 wui eina ngashunhuilaga, ana reply na ali kahāngva, cho, ina kathara Varivarā, kala kathina kharingli bichar sāki Jishu Khristawui mangāli, aniwui ming singlaga, ana rālaga mungki chi wungram chi, in view of that kingdom, wungram chi nana phaninglaga, chiwui alungli ina hāngda khalei sakta khuilu. Tui hi nana khiwuivang sakta khuira khala jiakha ina hāngda khalei, Varivarāwui mangāli kahāng, Jishuwui mangāli kahāng, kathili kharingli bichar sāki kajipa mangāli kahāngna. Kala mirin hi tanghaiakha, katang makhavai wungramli mungki kaji chi, chi phaningvālu. Laga real sāda ina chungmachunlaga, chiwui context li, china background sāngasaklaga, iwui tui hi nganālu. Laga Timothyli ana khi hāng jiakha, preach the word. Tui hi hāshoklu. Atam chai, atam machāmana, machilu. Kum kashok, kum kazang makhailu. Darkar opportunity kharā khan hāshoklu kajina ali hāngda lei. Laga ana khi hāngdo, nali ina charge mida lei hi. Na mashungmilu, rebuke sālu, encourage sālu. Kha kasā chi with great patience and careful instruction. Hāng a hi si. Kha careful sālāk eina seihā sākazatlaga tamchitheilu. Kayākha sakta Paulwui mirin chi prepare sādo, kayākha sakta Timothywui mirin chi prepare sādo ina chukmajāya. Aja ithumwui mirin hi marakhali English wui tālāk kahai maringkaphā. Bible katamnao kachungkha kashok hi ringphālāklaga, ithumna hāngngarok song jide. Mipā hi Varivarāwui tui hi seriously chukmajālaga equip sāi. Chimang maningla awui mirinlila ana tamda khalei Varivarāwui tui hi athishurda ringda lei. Hikathā mina ishiwui church li pastor rāsāni kaja, home missionary rāsāni kaja, ya, tongra da phaninglaga, kaphā chitharan, TTA wui conference kharā katongwui chāli phā chitharan, kachungkha masamphangrar. Khangatei kazipli, city li vākha, theological college kayākha leida lei. Kha khiwuivang Bible katam khala kajina machukmaja. Kala Bible hi tam mamānlaga Bible hina ali ngacheingasak kahai maleila, Bible hi kachikathā course akha khuilaga, awui profession akha sāda job akha khangatei apamli ot sākhavai tākam eina tamda khalei kaji. Church li sāzilāk. Shitkasangbingli sāzilāk. Chiwui vang eina ithumwui, hili leida khalei ithumwui shepherdbing, Bible katambinglila ithumna hāng. Ithumwui mirinli Varivarawui tui hi tamphāphālaga, tamchithei phāphā kaji hi manglāli sākachi lei, church li sākachi lei. Chiwui vang eina Varivarana ani khanili prepare sāi, sākachap sākahai. Pulpit nao hi, chikai ithumli yotpi shaosanglaga nganing phāphā kaji maningmana. Hi kakhalat lei. Hi khiwui vang do? Hi kharinga tui chi machinglāk eina tamchithei khavai, shitkasangbingli rebuke sākhavai, nguikahaibingli mashungmi khavai, khamashung khangarongwui shongfali ui mathāmilaga zatkhavaiwui podium na. Ithum Tangkhulnaowui pukhangapāwui alungli aja pulpit hi community hall akha khaling kahai table akha thāda, thingrong akha chungli totot, mi akhana tui matuivai rākhaling kakā thāda chukmajalaga, hiwui symbol hi ngateisangli zatthui kahai. Laga hiwui eina tamchitheiwui khangui chi shokda khalei. Ning ngasarlāk phalungra ko. Ina hili nganinglaga tamchitheiwui account ina mili. Ina chiwui seriousness chi phaninglaga ngachee. Nana hili rānganinglaga matuida khaleiwui account chi nana miki kaji. Khamatuiya tui chimang chili maningmana. Kha nawui mirin chila kachang. Chieina Paulna doctrine hi mathālāk eina tamchithei. A sound teaching, Latin wui tuiliya, doctrina. Kachiwui kakhalatpa chiya, khikhala the act of teaching, kachimang maningla, and that which is taught. Nali tamchitheida khalei chi khi, kala act of teaching chila zang. Kha ithumna aja atamli khi yangkhan matailāk eina hāngda khaleipa chi, khi tamchitheida khaleikhala kaji, chiwui essence pa chi. Kachimangla limit masāpai chai. Mi akhana themlāk kahai preacher akhana matuikahai hi pātālaga, nganālaga, rehearse sāsālaga, pilgram tākam eina hi rāmatuipai. Ana kachina khuikhala ithumli, as pilgram thāda, as mathāi kahāng. Gypsy tuila pātheihao, German tuila pātheihao, Latin tuila pātheihao. Chiwui alungli phāunglaga archive li unglaga kharewui document tong khuishoklaga rāhāngkha, as the impress sāki. Khamashung tui hāngda khalei hi phai. Originality va makhalei. Awui eina shok maningmana. Thāda parrot thāda, vānaoli kakhalat makateili thāda, malo shok khangasak thāda tui tamchithei thāda. Ithum mi kachungkhana tam, teokha tamkhuihai jiakha, ramli unglaga chithāngaina. Laga hi apam hi khikhala sakta machukmachuk jida. Kachithāda hāngkatheili, nawui mirin chili guard sāda leira da ngahānakha, nawui kachuk ningli Varivarawui tuili saklāk eina khuilaga, chiwui vangda preparedness leilaga, chiwui vangda commitment leilaga, dedicate kasāva malei jila. Kha ngavengkong kahai tui chi, shukli maronlaga, copy sākhuilaga, thāda mangāli rāhāngkatā chili, chi thāda eloquent sākahai, tui khamatui skill develop kasā thāda zatthui kahai kaji hi, it cheapens the gospel. Paokaphā hi aman paingasak. Chiwui vang eina khangatei mamatuipaimana, machim kho eina kahāngpa. Matuimangra. Ina athang phaninglaga ojānaowui khararchan, ithumnala changla, atamla mapichu. Ana athang khararchan hāngla ithum mapharārangla khararchan sāra. Achao hithāla marok marok ithum khanganāla darkar sā. Thāda ana hāngngailāk eina chi kahāng chi, nganākha, oh, marok chi hāngla, sap sap hāng sai chi, chukmajak kaji. Thāda chi chālāk kahai atam. Panda katamnaobingna athumwui seminar thākharā atamli, ithumwui hili leikasang, hakkasangwui kharā atamli athumna kathāda leisā. Aja rāngatai chonmihaira, chingheungla rāningshikhavai atamla chi kachi phākashai. Kha ina hili hāng hāng kaji, hili makhaning khangateila hāngngai. Ithumwui leisā awori sāmi. Ina pastor akha sāda, hakachila sermon akha sāda, mikhavai mahokhuithusi. Ali leishilāk kahaibing ithumla leishisera. Kaikhana, ithumwui kaphaning hi matheithu kada, kala awoli leikashi chi chitheilaga awonala appreciate sākhavai mongli hāngmiya. As Tangkhul church thei. Theimana, pastor long. Awoli pulpit mamilākmana. Kachiwui thāda ningli maringphākhavai chi hāngshok khami langva. Kha awoli ina maina mai yanglaga khararchan sāla, papam awona chi sā. Kashak kasangwuiva hili khani shida occasion li mikahai. Kha hi chang hiya, ilila full time wui vang, association na, church na, Varivarawui tui chi hāshokvai vang shitsanglaga, hiwui local congregation hina tolopla miluilāklaga, iwui commitment chila yanglaga, hosangla chi pamlākda khalei de. Home missionary shini chishat ngahenlaga pamda khalei de. Te hipa hiya thāda, ithumna, achon thangna sāda, achu ina sāyangluikani. Asi sāching achu nana sāyangluikani. No, chikhavai maningmana. Achu ili kha kashakta leiwo, chikhavai maningmana. Hipa hiya continuity chi leilaga, khamashung khangarokla pongli ringkhavaiwui tamchitheikhavai, pulpit masāthakha, ishi Tangkhulnaowui Vareshi mirin thisangki kaji, suitāki kaji, nguiki kaji, phei khangapokki kaji, ithumna ithumwui pulpit hi kathā shilak kaji pa hi rao. Awo mashi, aphap ta arila leishilāk, khangateina, ei, da hāngpapa sā, ei, mamashungmana. Ishi pastor li pulpit makamiva awo mashilākna, leishilāka. Ungakha, chonda mi hongli. Hey, makānla machathaino pastor. Rāmahānlao leishilākna. Apam chi phaptālaga china. Ithumwui khanuithot kachungkha hi thukta mathukthura chang platform. Makachā platform li nganingkhangai kaji hiya Vareshi akha sāda va. Purpose leikahai apam chili ithum seihā sāchaksa, hasty masāsāsa. Thāda mur kachuklaga machatpapa. Atam atamwui ithumnala, ojānala testimony khaleibinglila, vāpaipai rāsei ojā da hopapamda lei kahola. Chivang ithum ningli kashi masālu. Kha Tangkhul church Delhi hili pamkasā ishi home missionary Ojā Mayonsinna, khipāli do atam nang ishi missionary da hora da hānga ni ringphāla. Ina unglaga ina hāngmamān kajina aja, ana pamda khalei Thisar church li matuike da rākapo hi, suitālāk kahaina chi. I rākhaila chithāpapam. Laga minute 15 mang mi china kaikhana shihaida. Introduction ni kupao, makakhuila changpam. Tili shak khen, kachipa chili e jao da khen hao. Maramva, ila rāka studio ni. Ina mamayon kachangla sāpapai. Hiwui sākachi leite. Chivang hili hāngda khalei pava, nathum hi ning ngasarlāk eina sāki kaji ko. Maramva, nganālu, nganālu. For the time will come when men will not put up with sound doctrine. Instead, to suit their own desires, they will gather around them a great number of teachers to say what their itching ears want to hear. Mui nai, nganāngai. Nawui philosophy li khangarum, nawui mi changchang sakkhangai mi chi horalaga matuilaga, mashunge, mashunge da, nana advocate sāda khalei katongkhavai mi nganāngai. Matuida khalei mashunga mamashung kaji pa chi mayangluimara kho. Kha aramva, kachangkhat history lila base makasā, myth kasā hi. Kachangkhat shoklāka, shoklākala matheila, phorkhui papa chi mathālāk kaji, achā khararwui khararsangbing hi, changchang fables bing hi khuirālaga nganāngai leiko. Chieina ithumwui preaching, teaching hilila, ithum khalattalila question sāda khalei akha ya. Hi entertainment sākhavai apam maningmana, illustration va shichinra. Maramva chi mazangluiakha phap katāli chothao kathā. Kha joke sālaga, thāda hao, hao manulaga haophoklaga pai khangasakli. As ringphai, khi ringphā, khi tamlui jiakha, ali tamse akhala malei. Ali rebuke kasā akhala malei. Ali correct kasā akhala malei. Awui shongza chili ui mathākhami akhala maleiakha, chiwui ringkaphā chiya, thāda joke sākathei mi akhali phaning phanao rālaga, akhali shurlaga, thāda chāri tālaga, manu khuilaga, khikha masamphangla tanghai kathā. Thāda chiya cinema hall li chang, chiya drama artist bingna drama hangreoli chang, khangateili sāo. Hipa hiya chi maning, hipa hiya Varivarāwui kharinga tui chi tamchitheiki. Kachiwui khamataiya doctrine atang ina hānghai chi, doctrine chi kachangkhatwui teaching chi khi rāsai. Chiwui teaching chiya matailāk eina Paul wui eina yanglu jiakha, chiwui teaching chiya Jishu Khrista hi number one li, He is the Christ. Varivarāna thao neomikahaiya Messiah na chi number one. Number two li, He is a risen Lord. Kakathumali, ithumwui salvation kaji hi ali shitsangda khuikasang chi base sai, kathum hi matailāk kahai. Chili ngayurlaga kachungkha tamvākhavai lei. Kha Jishu Messiah na, thao neomikahai chi, Jihudiwui background einala hāngrāshonlaga New Testament li fulfill rāsā. Jishu Khristana ringkashok hina New Testament hili Old Testament katonga hāngrākahai chi thāda climax li tāshung khangasang. Kala aja nana ina ali shitsanglaga khuisangli kharing samkaphang chi, arui arui ithumna tongchālaga khanaowa zimiksho chiwui vangla zangsakhai. Hiwui tamchithei athang ina hāngthāda, chānjamwui hiwui Paul wui atamli maleirangsa. Kha ala athang hāngthāda, Stephen wui preaching chi ana nganā. Kala chiwui mangāli Peter wui preaching chi zang. Kala matailāk eina awui doctrine wui alungli ithumna hākhuikapai jiakha, ana khikhala Jihudinaobingli Antioch li sermon mikhare chi, chi khamatai akha. Kala ana Athens li, chili Greek naobingli sermon khami chi, Jihudiwui historical background maningla, universal wui shong einala, athumwui unknown God, athumna makathei Varivarā, shitsangkahai Varivarā chiwui maram chili ana haophokhuilaga, chili theology develop sāda lei. Chi matailāk kahai sermon akhana. Chieina Acts 14 wui 15, 17 chilila thāda nathum shimli ungpai ra. Kha arana final ana dungeon li kapam atamli ya, church wui alungli hithāda mathālāk eina develop sālaga church na accept sākahai sound doctrine, the sound teaching chi khaleoda khikhala chi phaptākapai shape akhali ungtāphokhai atamna. Chiwui vang eina aja ana Timothy li hiwui tamchithei kajiya ivānaongarā, Tangkhul church Delhi na hili church kakā hili pulpit eina Varivarāwui tui tamchithei mang maningla tang tangli ithumwui care group lei hi chāmang ngarumkhavaiwui vang, picnic vāngarumkhavaiwui vang, rumlaoda chaptheikhavai vang mangli limit sāhaiakha purpose fulfill masā. Chiwui vang eina ithumna Bible study hi excite sālapai, masālapai, nana chithang chāngailapai, masāngailapai, sāngai phalunge, kachiwui vang eina kasak kachā chi khani. Nana sāngailāk eina thaida kazā atamlai, masāngainalala zāphalungki kajida kazā atamlai. Varivarāwui manglāli rarkasangwui lunglila, chiwui vang eina hiwui tharuk hi ithumna zangserlaga church li otram ngazida khalei. Chieina ana katangali, i hei kaphā rai ngararhaira kho, shongza khangkhui kupsanghaira kho, iwui shitkasang chi i mathā eina haira kho, Timothy. Paul sāvā chi hili anaona convert sāli thāda hāngda masang, asāvana thāda hāngda masang. Timothy sāvā ringphai thāda shengai, akhala thāda Vareshi. Ina phaninglaga ya, inaomayara Paul, Saul va sāsā, nali na nganāra shumlaga, nawui khararchan hiya, iwui kashap lungli, iwui khao eina nana tamsaklaga, themmeikap chi philosopher chi azingli tamkhuiserlaga, ara mina chaptheiphokta pangshap chingphok chang, mirin ngachei chang ngacheilaga, achon thang ina invest sākahai katonga hi nana value makhalei thāda, paili jihaira inao. Ngatei hangin zachaida avāva ningai malika, mamālika, mamānaolākmana. Avāvana prepare sāmikahai chi kannalāk kahai onthuiya. Maram Bible li New Testament li thuklāk kahai philosophy hi ana kapi hi a. Philosopher akha sā, atam chiwui langshongailāk kahai mibingli nganingrumlaga, nana chiwui vang langsola, chi iwuili lei, kha hi nawuili malei, da hāngmashap chi, hi akha te, hili chungkha ngachei. Ina shitsanga masoilākava, avāwui. Ma, ina nawui mirin hiya missionary journey kathum machili thāda peihaira chang, chiwui vang mang rāokthui sanghaira chang. Avā, chili chungkha khi lei do, chilākda lei. Mashunga ina, ina matheisā. Chilāka jiko. Ithum doctor mangli chuinada maphaningsei. IAS mangli chuinada maphaningsei. Engineer mangli chuinada. Makannā mi chi. Kannalāka ithumna kahaosanglaga, athumbing chila athumwui apamli ot sākhavai leida lei. Kashunglāk kahai IAS officer akhana. Kashunglāk kahai Vareshi principal li kharing tharan, Varivarāwui ming matek matei ngasak phalungra. Kashunglāk kahai doctor akhana, awui skill chi shichinlaga, Vareshiwui principal li kharing tharan Varivarāna matek matei ngasakmala. Achon nang Doctor Somili, irongli, shiwui pochen ithum, wungnaowui wungli. Ana unglaga lecture ungsā hi, Vareshi akha sāda, Varivarāna semmi phasā hi kathāda hairukla kajipa chi, ana unghāng chi theimang maning, Varivarāwui tui chi ngeopam hāngda. Awungawui, apring kai. Ya, Doctor Somi, na kathā nao akha pharāmi sā, ya ningyāng unglāk ana ungra. Ungsārasei. Dalong kachungkha doctor, doctor. Kha athumna kahaoda khaleipa chila, awui doctor lei chi degree mang chi maningmana. Awui hāngshok, hāngsang, awui kharingwui kakhalat, awui attitude katong chi yanglaga, inaona leithāda feel sāni kaji chiwui. Kakahao chi rāpei chang chi. Aja Shillongli maho, nang ina lei doctor, nao specialize kachungkha sākahai leida lei. Kha khisāda, ana mahomeiphāhao. Khamataiya pao. Ana Vareshi principle li ringki kaji. Pulpit li thāda mangapailala, medical doctor akhana, ava missionary doctor sāda zatsāpapam. Awui sāran chi kashunglāk eina, Varivarāna mikumoli leishida khayang thāda, pheisāwui vang mang maningla sheba kasā chitharan, police akhana, officer akhana, awui ain chi sāran ningthāna singlaga, pheisāwui vang maningla mayarli sheba kasā chitharan, nurse akhana sāsāran, engineer akha sāsāran, college lecturer akhana, naoshinaobingli tamchitheida tolop sanglaga pamang chili khangarai maningla, ana tamkachithei hina, mikumo akhawui mirinli, samran value chila sangmilaga, kakashunga citizenship akha semkhuili ringkaphā chi khalei chitharan, society li impact maleiphalungmarala. Ashi ishiwui Tangkhulnaobingna darkar sāi. Aya Joy, Doctor Joy chi ishiwui seihā sālila. Awui church lungli, ali mingai ana singda khalei project hili mi recruit sāda leiya. Ali pheisā mihaida ana sangkapai ot sangda leiwo. Ana ningtharlāk eina kachangkhat Varivarāli kathei, ot sāngarumkapai. Ina hai, Doctor Joy nawui haisālo, haisālo, mi mamilo da apam khamai. Kali ithumwui church li kachangkhat qualified kasā mili sāmang sāngailāko. Chānjam eina awui apam akha chi development vang ramli, zingkum khaniwui project ni chi. Kachāngli thing makada phangā mira chi. Allowance sangphura chi. Laga project kupli matamra chi. PhD la register sālaga fellowship la sāmanglāra chi. Laga chiwui research kasā chili, nana field li sākahai hi, nawui product sāda shichinpaira chi. Katonga chi yangakha, Joy li lupā lakh khani mihailaga, ishili milo chi khi kasā leida. Rifle kaphungnao akha, gari tongla thāda chilala machilala thāda mayitlaga discipline eina pāngpokta, hi kachulabing eina lakh mati phangā mida leili. Aja sipai ngaleiwui rai mi sākhavai vang, ain mayonkhavai vang kaji, pheisā eina lomrok kajila. Chieina pheisā eina lokhuihaokida, ala yarui sheba khamtai maningmana, khalomang maningla, ain ngākkhipa jina mili atuklui ji. Naomei singlaga miwui pheisā chi akati choklui ji. Chikathā society da. Ina hāngda khalei pa. Nana nganingda khalei pamli Vareshim sāda, mathāda Varivarāwui tui chili saturate sāsā. Ya. Nana shipai thumrāwui eina, crore akha samkaphangwui ringkaphā eina, qualified sālāk kahaiya, yaronao ot sākhavai phāda khalei akhali, nana otpam chi sangmilaga, awui mirinli kachangkhat, yaruila otram ngathakhui, ringkaphā ana rākapai, nana kachikathā miran akha mihaira tui, ringkaphāwui khami yam chi ngathakpaila. Aja ithumwui generation li, chikathā kachangkhatwui value chili value masāluimana. Ivāna khanao atamli, mina pheisā hom chihaora kho. Khalinaona, kayāngli pāng makhap kachathaora kho. Victim bingna, phālokli pamhaora kho. Aja Tangkhul church Delhi lingda hi. Varivarāna thotmei thingrong kathā. Testimony rāmihaira ma. Ivāna police sā kathā ninglum teni. Kamang ye rāmihaira. Vareshi. Chikathā hangmati hangphangā shoklaga. Generation nganākhui lungli, Tangkhulnao lungli, kachichāwui line li sheba sāni kaja. Kharinga church khaleili kakhala chi shok kashida. Chimang china khamathing ngarāli ngarāi tumi. Leikashiyabing, khanao khavā. Iya mamutot eina. Pheisā zāpai pamli pamli pheisā la masākhui. Rot khamrat avoid sālaga shat makālaga ningli khamashungli vākhanganingwui eina shat phungkhui. Kathā sālaga. Iya kaphā rai ngarān. Shongza mashit kapai. Iwui shitkasang mathā eina haira da kupsang hi. Khamathā kupsang. Varivarāwui tui. Varivarāwui kathara hanphun pam. Church li manglāli rarsangpai sā. Hi Paulna Timothy. Kala khanao Sunday Titus li hāngki. Khamataiya hāngki. Varivarāna somiser.